Dear Mr. Longley, Si kamanan. Anya ti masapol mo. umay ko kumapasyaran ni Danica, nana. Nagdagulit ka na ya. Kinunak lang arudan asaan ka kayat para ka ni Danica. Gapo ka di, taglaklakwak lang ititaho, nana. Amom matlagayam. Uray may saklang agtataho, tamok ti agtrabaho, nana. Ken sinungbatan ako ni Danica. Anya. Pudno day ta, nana. Agayan ayat kamin kini Danica. Ay, saan na ka umanugot? Asika ti maasawa ti anak ka. Anyan to ngay ti pakanukan kwa na. Taho. Kas na ko, nana. Nagagaitak ng trabaho. Mabalin ka diya kasaritak ni Danica. Awan ni Danica. Ada nagibaudak kan kwa na. Isa pumanaw kan. Agpaiso ka din asinong bata mo ni Gerald. Ada ka di dakas na nanang? Ada anak matan iti husto nga idan? Kan ay ayatak ni Gerald. Talaga saan mo nga us-usaran? Utek mo. Anya kay tipakanakan ka. Ada matrabaho na nanang? Kan ada matrabaho? Wan. No awan pa'y anak yo. Makapagtinulong kayo nga agtrabaho. Agam kasano no agsikog kan aganak kan. Di para awir kanton iti anak mo. Umana ito nga raw ti sapol ni Gerald nga aglaklako iti tahaw. Agur nung kami kabayatan nga wan pa'y anak mi. Saan man anatang kanta ulam? Isursurok kan ka ti pagsayatam. Ngam di mo kaya ti paisuraw. Naimbag nga orasyon, nana. Ay, sumra ka, baro. Agyamanak, nana. Ala, agtugaw ka. Agyamanak, nana. Anda ka din ni Yana. Adda barok, mabitlaan taayabak. Sige, nana. Agyamanak. Awan anyaman na. Amom ka di, akayat kalaunay nga agbalin amanugang ko. Agyamanak ano kasta, nana. Mabitlaan nga rod, tain na kayaban ni Yana. Panawan ka pa'y dita. Sige, nana. Yana! Yana! Ada bisita. Asino, nanang? Asino pa'y kuma? Ni Chris Mabit lang, nanang. Kita agpay mo't ati tsura kay ti Sarming. Kat agawaam ka rod Di mo pagurayan ni Chris iti mabayag. Uwe, nana. No ni Cristi umay agpasyar dito'y balay. Kasta unay apanangasikaso yung. Ngam no ni Gerald papanawan yung. Wan takayat ko ni Chris nga agbalin amanugang ko. Gapo ka di tadi adal. Kan ada mabalin dagiti kakabsat ni Chris. Amumot lagayam. Ngam awan trabaho ni Chris nanang. Idintuan ni Gerald kat nagagat. Saan nga umanay ti gagat laang Danica? Oray gagat mo amin agagat. No awan adal mo. Kan basit isweldom. Awan mapasamak iti biyag mo. Kat ni Chris ngay nanang. Mangnam na malaang mo't iti pawit dagiti kakabsat na. San abali Tauray saan nga agtrabaho? Kabailan suportaran dagiti kakabsat na. Nakapasyar ka mat, Pilar. Mailiwak mo't kada kayo amanang. Ay, kumusta ngay dagiti kakaanakak? Nasaya at damat. Ada trabaho dan. Ay, imbag man tawan pa'y kaayan ayat da. No makiasawa dan to, nagmaymay sa kan tumatan dito'y balayaw. Talaga kasta, Pilar. Agpadada nga adan kaayan ayat na. Diyak kayat kayan ayat ni Danica. Hindi, taapay mo't manang. Marigrigat. Aglaklako lang iti taho. Anyan to nga iti masakbayan ni Danica kankwana. Panagkunak, awad mo't dakas na no marigrigat man. Adamat ten kwada, amang pasaya at itibiyag da. May mayat matlaang no tay addam abalin na itibiyag, ti pakiasawaan na. Ay, dipindi day tayo ti tao manang. Saan tayo nga amaw no anya tigasat tayo? Ada dagiti marigrigat ang nagsalukag bima nang. Adamat dagiti baknang, asaan da nga amo nga usaran ti kwartada, kat pumanglaw da. Pakawanan da ko manana. Nga mas ikuga kon. Iso asumurot akon ka ni Gerald. Talaga suker ka nga anak. Anya lang ti pagbanbanagan ti biyag mo.
Marigrigat tayo lang arudan. Makidan na ka pa iti marigrigat manan. Agagat kami ka ni Gerald, nanang. Tapno mapasaya at mitibiyag mi. Kat, agdan na kayo latan asaan kayo ang nagkasar. Agurnong kami, nanang. Tano makaurnong kami to. Isunton at ipanagkasar mi. Ay, baka mo ka. Total, sukir kamot lang nga anak. Ayan nga rodan, day ta Gerald ita. Paumayan dito'y nanang. Umay naksukunan. Kayat ko kasarita day dyan lalaki. Saan nyo kumamat na pagpabainan, nanang? Kanayon nyo lata na pagpabainan ni Gerald. Ibagbaga ka saan ka kaya tamanugang. Ngam sini ko gamkit din ti anak ko. Agin inayat kami kini Danica, nana. Di kay madanagan, tasan ko abaybayan ni Danica. Ikarik day ta kada kayo. Sa dino nga raw ti pagnaudan nyo ita. Adam amok apag naadan mi, nana. Caretaker kami iti day balay. Naala, tangay day tati kinayat yo ka ni Danica. Anusan nyo nga raw ti kinarigat ti biyag. Saan ko nga ipalubos nga agrigat kami kini Danica, nana? Nana, kidaw ako matipamalubos yo. Nagkasar kami ka ni Yana. Apay, adda pagkasar yun ay ha. Dagiti kakabsat ko ti aggastos, nana. Kaya't da nga ibalayan nga agnaed ni Yana. Iti kasta, ada kadwa kijay. Bakit nga minan ni mama? Agkabaw pa yan, kat awan kadwak ang mga sikasukan ko, ana. No kasta, kalpasan ti kalay sayo. Ijay kayon balay yung agnaed. Wala na. Agsao ka mo't ayana. Umanugot ka kadi, ibagbag at ikayan ayat mo. Wan nanang. At least, ikasarnak mo. Ala, adda nga rod kada kayo na ita. No kaya tsulakit ni Adwang agkalay sa kayon. Sa anak ko nga agkadkad. Imbaga, taikasarda ni Yana. Saan akas kanidani ka anakidin nalatan? Huwin nga rod. Binaybay akon tamasikog matan. Ay, agkasardan to ka daw. Intun makaurnong da. Sa bagay, adumatkit din ti kasta pasamak. Umuna ti panaganak, sakbay ti kalaysa. Anya nga rod nga kat sukir mat. Umadani nga rudan ti panagmaymaysam dito'y balay mo Ay, talaga akasta at ipapanan na, Pilar. Sa bagay, saan mo matkit di aparikot ti pangalam iti kanam? Tadamat bastit apwis tumidya palingki apambantaya. Ay, uwan isupay mo ti maganan siya kiti panaglaklakok iti asen. Kanuan niya pa'y arikri-ka daw. Anya ngay nanang. Panawan kayon Agmaymaysa kayon ton dito'y balay. Kabaalak ti agmay sa anak ko. Di nakpagdanagan. Agan-anat kayo nga rod dito'y Nuuray si kamot Agan-anad kamot ijay. No ada parikot. Ibagamlaang kanyak. Umawag kalaang. Wala nang. Sandak apakadanagan ijay. Tati inalaang mat ni Chris nga agkabaw ti kadwami. Ala nga ro dun. Mapankan anak ko. Taur-urayan na kan ni Chris ijay lugan. Ada kami, nanang. Nay, nakapasyar kayo mat. Para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Prutas da kita. Mayat para iti salon atsyo. Ay na, apay nagtaktak kayo pay laeng. Di yukot inurnong ti kwartayo para iti panaganak mo, Danica. Dumakdakelon day tachan mo. Wan nanang, agur-urnong kami. Saan nyo kumamat apagkadkadan tititad mi kada kayo? Pakaragsakan mi mati gumatang iti pasalubong para kada kayo. Ay, pagyamanak mo't dayta, anak ko. Nga madanaganak lang amin. Amang awan usarem inton aganak ka. Adan nakasagana nga usarik, nanang. Sigurado ka. Wan ko naktumat, nanang. Kan nagpalingki kami matan iti masida. Agluto ni Gerald, tag sasango tayo mamat amangan. Alangarot, mapan kan iji kusina, Gerald. Tagluto ka. Nagkapasyar kayo mat nanang. Wan anak ko. Ay na,
Dakkel gayam at talaga to'y balay apagiganan nyo kan ni Grace. Wan nga rod, nanang. Makabannog mo tadalusan. Ay, kapilitan, asikad ti para dalos. Wan, nanang. Isumot lagayam akayat dagiti kakabsat ni Chris at ituya kun ngagnaad. Tasaan mo't ang makadalos ni Chris. Kan mabaybayan na ti inana. Ay, nanang. Dagayam sadsadot ni Chris. Isumot laang ti kunadagiti kakabsat na. Nakalpas nga agpayso iti kurso. Ngam sadot mo't nga agbirok iti trabaho na. E di, si Mardeng kan ngagtrabaho. Pinasardeng dakdagiti kakabsat ni Chris. Susweldoan daklaangan, ta dito yaklatan balay da. Ay, kat nasaya at angarod, no susweldoan da ka. Wen nga rod, nanang. Kay-kayat ko latan tagdaldalos dito balay da. Tapno saan akon abinigat arumwar ang mapanagtrabaho. Di kaslay na rabid na nakatulong ni Yana. Nay, nalabos mo't day takunam akatulong, Pilar. Sad aya ako na mapara dalos kan agtaraken iti agkabaw. Wen, ngam, saan akatulong? Takasla balay na mo't di pagnanaedan da. Awan tumot lati agtagi ko iti day di abalay, no saan nga isuda. Tadamot ten bukod abalay, dagiti kakabsat na. Asino aya ti akin balay iti dayja balay. Ay, ginatang butla ang dagiti kakabsat na. Ginatang da ka no, tapno adda pag naedan ti inada. Kastamot ten ni Grace. Ay, imbag man ta nasingpot dagiti kakabsat ni Grace. Nay, adaman awit yun nga imay dito'y balay. Wala nang. Amuyo ka din, nanang. Dakkel ti birok ko iti panag-live selling ko kadag iti balikbayan baksis awagwag. Ay, kasta aya anak ko. Wen, nanang, napaadok ti customer ko iso nga adu ti gumatang. Naglaing gayam ni Dani kang aglako, nanang. Ado ti mainggan yun, na. Ay, kat nasaya at mo't karud tapno makaurnong kayo. Wala nang. Nang runa ket aganakan ni Dani ka inton sumaruno abulan. Ay, kat nagpalingki kayo ko mga rudmanen Magusto kami ti lutom, Gerald. Ha? Nalaing kagayam nga agluto. Agpaisot ako nayo, nanang. Ni Gerald ti paraluto ija balay. Nay, agda nagsardeng alugan iti batog. Ay, tanawak man iti tawa. Nay, daya namat kan Chris ti rimwar iti lugan. Ni, dapat iruruar da agargarat da. Apay nga ta. Ay, mapanak man iti ayan da. Nay, apayan yan na. Apay nga ado ti gargarat yaw. Ay, madamdamatan to nga agsarita, nanang. Mabaling ka diya tulungan na kami pay amang yun nagkadagiti gamit mi. Ita, mabalin ka di amaamwak no anya ti mapaspasamak. Nanang, pimusa yun ti inada Chris. Inla ko dagiti kakabsat na ti balay apag nanaedan ni. Tanabangkrap ka no ti may sa negosyo da. Iso nga umay kamin agnaod iti balayo. Anya? Kat, ni Chris ngay, adda ka din trabaho na. Awan nga rod, nanang. Iso asyak pay laeng at agsapol iti trabaho. Apayasaan nga agbiro kiti trabaho ta asawa. Sadot mat, nanang. Kan amin nga applyan na kat saan mat ang maawat. Saan ang makapasa iti interview. Anya? Ay, sapay masikog kansan. Uwan, nanang. Upatan abulan ti tiyan ko. Ay, una yan anak ko. Kunaklakit din no nasaya at tibiyag mo kan ni Grace. Ngam, sadot mo't gayam. Dear Mr. Lonely. Masyak ti mapunuan kan kaisina kan. Abay, ito ka din pangisukatam ka na ka? Ay no, talaga maum-uma akong iti kasta nga ugalim. Anusan na ka di, tapno anusan ka na. Anya? Sikapay ti adaganas na amang ibaga iti kasta? Aginanos ta ka dilatan, Luisa. Nawatam.
Apay ngaglimlamang ka dita sirok ti kama. Nabartak man nga minan ni Uncle Alvin. Kabkabilan na kakadi, no kasta mabartak? Saan, nanang? Ngam baon a baon. Ultimo agpapudot iti pagkapena. Sakpay laang ti baon na. Inton nalpas ang nagkape. Ibaon naktumanan amangin naw iti nagkapyan na. Ay no, talaga akas la agbibiyag adon day dyan nga Alvin. Awan lang arudan ti may tultulong na dito'y balay. Aramidan na kapay ababaunan na. Kasta nga rod, nanang. Kasla babaunan. No adda diti balay ni Uncle Alvin. Bangon a baon. Ngam saan mo't ngaggunay. Ultimo aggaw iti kanan na kat syakti baon na. Agkuray ka man, tama kang ngagkanyak day tang Alvin. Alvin! Adak ditoy. Apay ka di. Ada nalipatan mga imbaga. Umasidag ka man ditoy? Apay ya. Asino tinagkunakin ka pagbalinam akatulong ti anak ko? Ha? Iso kano ti ibabaon mo nga agpapudot iti kapim para inaw iti nagkapyam kan aggaw iti kanam. Si Kamet Luisa. Kunak man lanuan niya ti bagam. Para day talayan nga gungungot kan. Saan mo ba kaya ata makasuro-suro ti anak mo iti trabaho dito'y balay, ha? Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan na mangibaon. Gaputa siyak ti agsapsapul para iti ang amin nakasapulan na. Iso nga awan karbangam amang ibaon iti anak ko. Ano awan? Di awan. Nagadulakid din bagbagam. Sika ti mapanaginaw. Tapno damot pa kay ranudan ken ka. Saan kat apapakpakan kalatan? Hoy, naginawak. Apaman na maimunawanak. Kastalatan nga inaldaw ti aramid day ta lalaki. Kanayon mo nga ungungtan. Ngam kaslaawan mo't pagnaan ti panagungungot mo. Jak nga rudan amo na niya ti aramidag ken kuana nana. Di kantulakit din nakasapol iti nasaysaya at alalaki. Day takit din kasla da kurkurang na. Awan ti kurkurang ni Alvin nanang. Saan mo takas ta idi? Ita, nagbalin mo ta nakaslaubing-ubing ti panunot na. Panuynuyam tumot nga men. Okay laang kan ka ti araramiden na. Iso asaan na pulos nga agbalew. Makita yung mata kanayon ko apagungtan. Kat narwamon iti kanayon na panagungot mo. Amo na ba't nga men, asaan mo ang maiturod apapanawon? Masyanak mo't nga rod amang papanaw kun kuana nanang. Kastalata nga rudin. Kasla pagbalinan na kan nga inana. Saan mo't nga asawa, ti pangibilbilangan na kan ka. Bayan nyo nanang. Tanawan lata ti pagbaliwan na. Papanaw kon. Ay rumbang laang, tawan mo't serserbi na lalaki. Masiksikura na ka makakit-kita kan kuana. Ay, talaga naman nugak. Uri na nagsakit ti ulog. Sapay ko mata nagluto mat ni Alvin. Asino ti mga kong agsangsangit? Ang daubing anak katugaw iti sirok ti kayo. Lojak at bidot. Katawanan ni Jillian dayta. Asit gakman. Anya tinagan mo? Apay nga sangsangit ka? Siyak ni Cristel, auntie. Kinidalnak ngamin ni Auntie Nadia. Sino ang Nadia? Ti may kadwa nga asawa ni tatang. Sa dino ti balayo aya? Dayta kulay red ti pintor na, auntie. Urayak dito sumangpat ni tatang ko. No kayat mo, umay ka dita balay. Agay ayam kayo iti anak ko. Dito yak laang, auntie. Tapno makitak no agawid ni tatang ko. Anya nga oras nga gaw awid ni tatang mo aya. 6:00, auntie. Umay ka pailaang dita balay. Itulod ka dita balayo, inton madanon ti 6:00. Ikaasimot day tanga ubeng arangranggasan ti stepmother na. Mabutang agipulong iti ama na.
Tabot-bot ngan mo, jay babae. Wen nga rod nanang. Ang numapan ko itulod ni Cristel iti balayda. Kasaok ti amana. Ay, kaasimot ni Cristel, no saan tayo atulungan? Nakaragragsak ti anak ko nga da ka ay ayam na nanang. Nga rod, duwada ang nakaragragsak. Agpada akasla na iliwan iti kaayayam. Saan mat nga minarumrumuar ti anak ko nanang. Tasaan mo mo tapalubusan nga agayayam iti ruwar. Kasanukat saan ko matamabantayan. Narigatan, ang mga nonya pa iti mapasamak ken kuana. Siya gayam ni Luisa. Asidaglang ti balay nga abangan mi. Inawis ko ti anak mo, tanakitak nga agsangsangit. Siyak man, Jonas. Agyaman ang iti panitulod mo iti anak ko, ha? Madanagan pa yan, sa dino ti ayam na. Ayan ka diti kun na nga stepmother na. Nakaturog. Napartek man siguro. Amom ka di arang ranggasan na ti anak mo? Anya? Ne? Awan mo't ibagbaga kanyak ti anak ko. Tabut-but ngan ti stepmother na. Kasta. Kasaok to man nga rod ni Nadyan ton makaring. No napatagkan ka ti anak mo, saan mo ko maapanawan iti stepmother na? O sige. Ket agyaman akmanan iti panangitulod mo iti anak ko. To all the girls I love before. Nabartek ka manan. Nanya ka lagi din na yan, Luisa. Amom lang aro din na nabarte, bagampay lang. Ano ti masida, ha? Awan ti masida, naibusan. Anya? Ay, sabi nga dito kimbatsan iti sidak, ha? Mapan ka matagsapol iti kanam Apaya kasta kaitan, Luisa, ha? Gaputan na umakon kan ka. Sana ka din nga iayatan, Awan matlang ti may tultulong mo kanyak. Panagkunam ka di katadapay ganas ko ang mga yatkan ka. Sige nga, Rod. Nawan ti makan, maturog aklatan. Maudin da ito apan nakisaritak kan ka, Alvin. No saan ka pa'y lang agbalbaliw? Nasaysayat at pumanaw kan dito'y balay. Mabalin ka din agyan pala dito ni Cristel. Adabit pa panak ket awan ka doon na iti balay. Una, sana bali. Tadamat ti anak ko akadwa ng agay-ayam. Pasensya kan, Luisa, ha? Kaya't ngamin ti anak ko nga umay manan agay-ayam dito balayo. Imbag ka no dito, tadak ay-ayam na. Awan parikot iti dayta. Kumusta gayam ti stepmother na? Kinasaom ka din? Pinapanaw kon Imbagak ano saan pala pumanaw, idarum kon. Kat dayjay, dinardaras ng ti pimanaw. Ayan gayam ti pudpud no nga ina ti ubing. May samot na di babae. Saan na apagan ano ti anak na? Binaybayan nan ti anak mi. Kasta ka di. Sige nga Rod. Ibatim pa ilaang dito ni Cristel. Hello? It is me you're looking for. At dayta, Ha? naimpaki kong dagiti badbadom. Total, dayta matlang tindanon mo kanyak. Iso nga iso matlang ti alam apumanaw. Ano? Sa dito ay harot ti papanak, Luisa. Awan bibiyang ko no sa dino ti papanam. Basta pumanaw kan. Ikanak pa'y kumamat iti mao di agundaway. Nabayagan anagan ano sa Calvin. Kat pulos ajak mauray ti panagbalbaliw mo. Iso pumanaw kan dito'y balay. Sigamat Jonas. Ibatim ka di manan ni Cristel? Saan, Luisa? Ipasyar ko ngamin ni Cristel, ta nagsweldo ag. Kaya ti anak ko akadwa na ti anak mo nga agpasyar. Kat no dalakit di pa nagtalag mo kanyak. Awisag ko mata agpasyar kami. Ha? Amo mo ti balay ko? Mabigla nga. Ibatik ti aidikan ka. Tamno agtalag ka. Ate, Sige.
Mabit lang nga ron tapag sukat ak ni Jillian. O sige, urayan mi ti anak mo, Luisa. Nasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Kanayon na nga ibati ti anak na ditoy. Kano da oras na, ipasyar na pa'y dagiti doha nga umbeng. Hawan nga rod, nanang. Makita mo ti kinaragsak ti anak ko no kasta ngagpasyar na. Nukas ko maka ni Jonas ni Albain, anaayat mo't iti anak mo, ay dinasayaat ko ma. Angam, saan mo't nga rod? Kinunana idi nga ibilang na apudpud no nga anak na ti anak mo. Ngam saan mo't gayam? Nagpambarag laang, tapno adda pagkamangan na. Basol ko matlaang, nanang. Tanagdarasudo sa... Mabalin ka din agsarita ta, Luisa. May papanitian niya. Makita ngamin ti kinaragsak ti anak ko, no adda ni ti balayo. Amok anayat kay ti ubing. Maasyak ngamin iti ubing. Amok nga awan ina ni Cristel. Katore kaskasano. Maipariknak man la kuma, ti panangipatag ti maysa nga ina. Kasta akmat ka ni Jillian. Kayat kumat nga iparik na ti panangipatag ti maysa nga ama. Agyamanak no kasta, Jonas. Luisa, saan nga ta adda amaragsakan ang iti ubing? No paypaysuntan ti agbaling nga ina ken amada. Ha? Kwa? May kariak ka din nga agbaling nga ama ni Jillian. Pudpudno ka di ti pakpakitam akin na singpat, Jonas. Saan kan tungatang agbalbaliw? Awan to ti agbaliw. Gapunta sikati kayat kong agbalin nga ina ti anak ko. No ibilang mo lakit ti apod no nga anak mo ti anak ko. Ibilang kumot apod no nga anak ko ti anak mo. Bayam, panunutag ana imbagday ta asing-asing mo, Jonas. Sa anak nga tangag kamalimanan iti desisyon ko, nana. Panagkita ka ni Jonas kat responsable. Imbagan ko na atadan anak na. Iso mature ti panunot na. Saan akas ka ni Alvain? Wen nga rod, nana. Kan naragsak ti anak ko. No kasta akadwa na da Jonas ka ni Cristel. Maamangan no ni Jonas ti lalaki aparakan ka anak ko. Iso asaan mo ko manapaluspusan pa'y. Sapay la kuma. Ta sa anak manan nga agkamali, nana. Dear Mr. Lumley, Nagado dita a babae. Ngam apay anipay laang dalya tinakurso na daam. Iho. Ay ayatek una ni Dalia, mama. Kat iso ti kayat kong ikasar. Dayjay ka di aklase ti babae ti kayat mo nga isango itinadaang nga altar. Mahilig iti nightlife. Bartikera. Awan delikadesa na. Agbaliw tumot lang ni Dalia, mama. In-enjoyin na lang ti kinabalasang na. Ado dita ti matino a babae. May saditan ni Heidi. Iso ti kayat ko aparakan ka. Nga mama, awan mariknak apan agayat ka ni Heidi. Anyat impakpakan kan kaday dya babae. Tauray agdadata asaan anasaya at ti kababalin na. Kat ay ayatem lata. Tulungak ngagbalbaliw ni Dalia, mama. Patsik ngagbaliw to. Kaano? Basta urayin nyo lang, mama. Talaga nagtangken ti ulo ti anak mo, Fredo. Tsak amunan niya ti aramidag kan kuana. kaslasan mo napadasan tinainla ba, Melinda? San ka di, asandak matakayat dagiti dadakkel mo? Nga mimpilit mo, ti kayat mo. Ngam awan bisyom, Fredo. Sana kas itiday di a babae a bartikera. Sana da ito ti pagparikuta, Melinda. Agayan ayat na pailang, met. Ado pa iti agbaliw. Anya ti amom, no makamiris tumot lang ti anak mo. Saan nga agtal na ti panunot ko? No kakuy-kuyog na dayjay a babae. Melinda, saanin nga ubi nga basi ti anak mo.
Iswa relax ka lang. Panagkunak, awanan namnama ama ayat nakpay ni Liam, tita. Pagkunaam nga awan, iha. Saan da pa'y nagkasar ka ni Dalia? Anya ti amom, no makaamiris tumetlaan. Nga ta, tita. Saan ka kumaamapukawan itinamnama, Heidi? No talaga nga ay ayatem ti anak ko. Ilaban mo. Ngam, awan matlaban ko, tita. Iha, addaak dito'y akakampim. Aganos kalaan. Ti makaanos, makagunod. Sige, tita. Mang namnama aklat ta, ama ayat naktumatlaang ni Liam. Dayta ti kayat ko amang gankan ka, iha. Sa dino ti papanam, rabiin. Imawag ni Dalia, mama. Mapana kita yan lang. Ang Liam, delikadon. Saan ka narumwar? Bayam day jay a babae. Apay nga minapat patsyam ti ibagbagana. Mama, kasapulan nak ti kayan ayat ko. Saan ka a superhero? Tapno anyaman nga oras a kasapulan nakakat mapan ka. Jak mapakawan ti bagik no dadakas ang pasamak ni kuana. Basol na no at dadakas ang mapasamak kan kwa na. Nangibaga arab rabi kat adda pay laang agkatang-katang itiruar. Sige mama, mapana kon. Ang mga no saan ko na maabutan ni Dalia itimbaga na apang kita akin kuana. Nasaya at mata na uray ka. Talaga nga inururay ko ti iruruar mo iti pasdak a pagtrabahuam. Anya ka diti bagayo, madam? Iparupayo ka di manan, asandak akayat a para iti anakyo? Amo kon dayta. Saan nyo na masapul nga ulit-ulitan? Kat ibagakmet kada kayo. Uray sandak akayat, taay ayatan nak ti anakyo. Jak amo no anya ti impakpakan mo iti anak ko. Hanggang saan mo ko mga iramraman iti kalukwam. Saan mo nga awagan iti dis oras ti rabi? Tapno laang pagbalinam a bodyguard mo. Kasta ka diti imbaga na kada kayo, madam? Iso ti imawag kanyak. Ada nakita na a post ti may sa agayam ko. Nakita nak. Iso nga inawagan nak, kat kuna na asukunan nak, taiyawid na kon. Likli ka mon ti anak ko. Ay ayatak ni Liam, madam. Kat agin ga akayat nak. Saan ko aliklikan? Iso pasensya kayo kumalaanan. Excuse me. Bastos a babae. Pimanawlatan kat kasarsaritak pa'y laag. Saan ka di pa'y asimbangpet ni Liam? Saan pa'y, madam? Oh, ang mga no nagkita damanen iti dayja abastos a babae. Asino, madam? Sino pa'y kumano saan adayjay adalya? Saan lang nga ro da bartikera? Bastos pa'y, madam. Addaaminan kan kuha na anagalas nga ugali. Hanggang no, apay nga ay ayaten latta ti anak ko. Madam, ang mga no ginayuman na ni sir. Saan na kamamati iti gayuma? Talaga laeng ana in love kan kuha na ni Liam. Ni Heidi ti kayat ko apara kan kuha na. Anya nga tati aramidak. Tapno maibaw ing terik nana kan ni Heidi. Ay, madam, iba kayo ka ni Heidi. Tapikutan nan ani Sir Liam. Saan lakit di nga umanugot ni Heidi? Ti kayat na kat saan ang mapilpilitan laeng ni Liam. No di kat disnudo tirik na ni Liam para kan kuana. Sabagay, disintimot ngamin a babae ni Ma'am Heidi. Kat iso ko matibagay kan ni Liam, Doray. Iso nga aramidak ti amin akabaelak. Tapno maibaw ing tirik nana kan ni Heidi. Sa dino ti papanam iho,
Saan ka kuman, arumwar? Umay ang pasyar ita ni Heidi, kat agluto ak itinaimas sa pagsasangwan tayo. Agkita kami kanidalya, mama. Saan mo kumamot apagkadkadan tikid daw ko, iho? Mabalin ka di nga ikansel mo pala ang tilakad mo? Ado pa'y matial daw, apa nagkita yo kanidalya. Mama, Please, iho. Uray itala ang apat gam tikid-kid tawag. sige mama. Mabit lang nga ro taawagak ni Talya. Ibagak nga intun bigat langan nga kita kami. Italang man na nakapagsasango tayo amangan. Kaya dapat ni Heidi. Isu nga rod ang nagluto akit special amakan. Gaputad da special abisita tayo. Agyaman ak. No ibilang dak nga espesyal abisita yo, tita. Awan anyaman na, iha. Kaya tagyaman akmat kan kaliyam, iho. Gaputain cancel mo ti date yo kan ni Dalia. Tapno la ang makapagsasango tayo kada Heidi. Agpay so, Liam? In-cancel mo ti date yo kanidalia? Gaputag pilit ni mama. Kasta ka di. Gapo, takayat ko amakitam ti kina espesyal ni Heidi, iho. Disente a babae. Sana bartikera. Nagagat kan nalaing. Sana na masapol nga ibagayo dito, mama. Gaputa mukmat. Kat sapay ko mata makabirok iti lalaki ang mangayat. Kan may karikan ko ana. Ala, mga tayo kit din. Sayang, dagit espesyal amaka no agbaaw da. Melinda, saan mo nga ipilit ni Heidi kini Liam? Sila nga masaksaktan ni Heidi. Kayat ko laang atulungan ni Heidi. Ken kayat kumat nga iliklik ti anak ta iti dayjay adalya. Saan mo kontrolado ti biyag ti anak ta, Melinda? Adamot ten bukod na panunot. Angam saan nan nga usaran ti panunot na. Ti puso na latan ti usaran na. Anya nga ro ti maramidam? Ket agayat nga ro ti anak ta. Imbag kumamat no sa anakas jay aklase ti babae ti nakainlawan na. Uray kumamamirmiraot ditan. Basta saan laang abartikera. Ala, baybayan pa lang. Barang makapagpanunod tumatlaeng ti anak ta. Romwar ka manan, suko naman ti bartikera akaayan ayat mo. Amangan ngamin no saan na amayawid ti bagina, mama. O no saan, lukon lang ti taksi apagluganan na. Gunggunana, tapnag nakam. Diyak mabali na baybayan ni Dalia, mama. Agbalin ka laang anakakaasi. Gapu iti aramid dayjay a babae. Sorry, mama. Ay ayatek ni Dalia nga ure kas jay ti ugali na. Jak tumat pulos maaklon a manugang dayjay a babae. Di nanto mapusipos ti ulok. Akas iti aramidan naken ka. Please, mama. Maawatan dak ko, mama. Sino mo't dayto nga umawawag iti dis oras ti rabi. Numero lang mat. Hello? Anya? Pulis? Anak ko ni Liam. Apay ka di, apo pulis. Anya? Nadisgrasya ti anak ko? Sige, umayak dita ospital, itamat laang. Bye! Fredo! Fredo, agriin ka. Adda ija ospital ti anak ta. Awanan ti anak ta, Fredo. Kat basol daytoy dayja a babae. No saan anak pasukon iti anak ta? Saan ko maamadisgrasya ni Liam? Nagsakit, Melinda.
Agmay-maysa nga anak ta ni Liam. Ngam apay napasama ken kuha na ti kastoy. Saan nagtumot nga minadengdeng ti anak ta? Anya ngay ita tinapasamag kan kuhana. Nalabit ada ito itigasa ti anak ta, Melinda. Urayan niya pa'y taramidan ta. Saan na maisubli ti bihag na. Madam, adani dalya di tarwar. Ti awanan bain a babae. Agpakpaka siya pastrokan dagiti gwardya. Agsangsangit, madam. At apay lagkanas na nga umay agpakita. Hidinto taiso ti makagapo. No apay anatay ti anak ko. Saan na akaya ti pumanaw, madam? Payman, tasyak ti makisao iti dayta a babae. Nagpuskol matan ti rupam nga umay agpakita dito ay. Kalpasan ti naramid mo. At tapay larupam nga umay agpakita. Pangaasiyo, madam. Uray makitak lang iti maminsan ni Liam. Jack na gaya ta nakasto iti mapasamakan ko na. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Diyak kayaten a makita ti panagrup-rupam a babae. Pumanaw kan, kat saan kan ngagpakpakita. Sika ti bangungot iti biyag ko! Maasi kayo kanyat, madam. Kaya't ko makita ni Liam. Tapos makapagkidawag man lang iti pamakawan. Saan na kan amang uray anya pa iti ibagbagam. Isu a pumanaw kan! Panagkunakit sana nasayati na ramid mo, Melinda. Binayam ko malata ang makita mat ni Dalia ti bangkay ti anak ta. Saan mo nga amo? Noan niya ti marikrinak, Fredo. Natay ti kakaiso ng anak ko. Gapukan ko na. Ita, kayat mo ang makita na. Sana matanagayatan ti amin. Uray pay! Saan abas na mapunas latan ti sakit tinakong ko? Iti dayjay a babae! Fredo, kitaem. Adda babae iti tanam ni Liam. Ha? Nakasuot madremet. Oh my God, darasen tati magna. Kayat ko ang makita no asino dayta a babae. Uray siyak. Kaya't kumatamamuan no asino dayta. Asino ka? Madam? Sir? Ha? Dalia? Siyak ngagpaiso, madam. No kasta? Nagmadre ka? Wen, madam. Manipod awanan ni Liam. Napanunot ko lang yung tag-serbi iti Diyos. Maragsa ka na para kan ka. Gaputa nagbaliw kan. Kat no anyaman tinapasamak iti kalabas, lipaten tayo kuman. Nagimula akman iti sakit tinakam kan ka. Ngam iti panaglabas titawan. Napukaw matla ang dayta asakit tinakam. Agyamanak, madam. Kat ulitat mo ng tagkid daw iti pamakawan kada kayo. Napakawan kan, Talia. Kakapsat, adadagiti istorya asaan laeng nga pakasaritaan ti panagayat, no diket salamin ti panagbiag iti uneg ti pamilya. Dagiti sao nga nabitawan iti pungtot,
Dagiti pananghusga nga impagarup tayo a husto. Dagiti anak nga awan ti sabali a kayat no di ti maawat. Ken dagiti naganak a masansan a nalipatanda nga ti panagayat. No kontrolado unay, mabalin a pagbalinena a kawar ti bukod a pamilya. Ket iti daytoy a recap, pagsilpuen tayo dagiti talyo a pasamak na kasla agduduma ti rugi, ngem agpadpada ti sakit. Ni Luisa nga napno iti gurang ti puso iti asawa ani Alvin. Ni Melinda nga saan akayat nga awaten ti babae a pinili ti anak na ani Liam. Ken ni Danica nga pinili ni Gerald, maysa na pakumbaba nga aglaklako iti taho, imbes aday diyay lalaki akayat tinanang na para ken kuana. Ay kakabsat, no dinggenyo analaing, awan dito iti simple a kontrabida ken bida laing. Amin sila ada sugat, amin sila ada rasonda. Ngem isyu tinakabudbuteng iti drama ti biag. No ti sugat mo ket aramidem abatayan ti pananghusgam, mabalin nga agbalin ka met agapu ti sugat ti sabali. Rugian tayo ken Luisa, ti babay akasla na palalo ti panagbangar na iti uneg ti balay. Iti umuna, kasla gagangay laeng abalay ti sangwan tayo. Ada asawa, ada anak, ada nanang anakikikadua, ada trabaho iti kusina, ada basit argumento may papan iti kape, makan, ken responsibilidad. Nyem iti likod dayta agagangay a panaguni ti balay, ada agpupuor arurod. Ni Luisa, isu ti babay a nabanog. Nabanog amang gurnos, nabanog amang sarangget, nabanog amang ipalagip, nabanog amang amo akasla isulata ti mang taktakder iti amin. Ket ni Alvin, ti asawana, kasla isu ti lalaki a kanayon a maibabain iti uneg ti mismo a balay na. Anya ngata ti sakit doy ti lugar a masapul a paginanaan mo, sikapay ti kanayon a maawagan nga awan serserbim. No denggen mo dagiti sarita ni Luisa ken tinanang na, mariknam ti panagbusor. Awan ti may tulong na, aramiden na pay dagiti babasit nya trabaho. Kasla ubing ti panunot na, mas nasayaat no pumanaw. Narud, idiyay uneg ti balay, saanin nga asawa ti panangkitada ken Alvin. Kasla pabigat. Kasla tao ang nakatalina et laing ngam awan ti bilang. Ket ditoy, kakabsat, agreak tayo basit. Apay nga takasla kasta kadaras, ano nabanug tayo iti maysa a tao. Nalipatan tayo nga tao met laing isuna. Adarik na. Ada panakabain. Ada kinainutil nga marikna no kanayon nga ibaga keng kuana na awan ti serserbina. Saan tayo nga ibagbaga nga awan ti basol ni Alvin? Nalabit adamet pagkurang ana, nalabit saan met anaan-anay ti panagtulong na. Nyemno ti panagsarita kitagbalin na pangsugat ti tinaldaw. No ti balay kitagbalin na korte a kanayon na mangukom. Apay nga ta saan nga agsarding ti ayat? Iti daydi a balay, adamit ti ubing ni Jillian, anak da Luisa ken Alvin. Isu ti silent witness, ti ubing nga makakita iti amin na tensyon. Ti ubing nga nalabit saan pay a maawatan dagiti sa sao, nyem marikna na ti lamek. Ket daytoy ti adu a tao ti malipat. Dagiti ubing saan laeng adengin ti argumento, agdakilday ti tunog dayta. No inaldaw a makita ti ubing nga agsisisi na tinaganak na, adda paset ti puso na mangipagarup na kasta ti normal na panagayat. Kasta akasla nagbalin a napatig unay ti panakapasok ni Cristel iti istorya. Ni Cristel, may sa ubing a nakita ni Luisa nga agsangit. Saan isu na kapamilya? Saan isu na a responsibilidad ni Luisa? Ngem idi makita ni Luisa ti ubing a nakasardeng, agururay iti amana, agbuteng iti stepmother, adabanag ang nagkiri iti pusona. Dito'y makita tayo ani Luisa, nupay narigat ti uneg na, adapay leng ti asi. Saan isuna anaulpit a tao? Nabanog leng, nasugatan leng. Ket ti kasakitan na, kasla agwaras iti asawa, nyem no ubing ti makitana ang nagkasapulan iti panakataripato, aglukat manen ti puso. Ni Cristel, awanti na nga adda iti abay na. Adda stepmother a kabutengana, adda amaa ni Jonas akasla agtrap-trabaho,
agdardaras, ken nabalayan met iti problema. Idi inawis ni Luisa ni Cristel na makiyayayam ken Jillian, ada basit alawag iti istorya. Makita mo dagiti dua nga ubing nga akikinay kaysa, iti simple nga panagayayam. Nyem iti likod dayta, ada dua abalay nga akukurang iti panakaytutop. Ketapay nga ta makasakit. Gaputa masansan dagiti, ubing ti agbalin, atulay dagiti adulto, anasugatan. Saanda nga amo, nyem iti panagkatawada, mapalagipan dagiti dakel nga ada, pay maaramid anasayat. Ni Jonas, ama ni Cristel, agyaman ken Luisa. Saan isuna a perfecto, nyem makita a talaga a madanagan iti anak na. Pinapanaw na pay ti stepmother idi na amona, nga arangranggasena ti ubing. Dayta desisyon, kakabsat, nodenggen mo, kasla ag subli ti respeto. Adama ang nangeg ti anak na, sana nagbulag-bulagan, sana nang ikuna nga anusamlaeng. No diket pinili ti kinatalged ti anak na. Ken ditoy ag kontrast ti biag ni Luisa. Iti maysa a bangir ada ni Alvin, nga kanayon a pinapanaw na iti sao. Iti sabali a bangir ada ni Jonas, anang papanaw iti babae gapu tanasaktan ti anak na. No sika ni Luisa, saan kadi a mariknam ti basit a panakariing? Saan kadi nga agsaludsod ka iti bagim? Apay ditoy a lalaki, may pakita na daytoy a panangipateg? Apay ngay kasla ni Alvin awan. Niem ditoy met agpegad ti puso. No nabangar ka iti maysa a tao, mabalin ati ananay, apanangkitam ket maiturong iti sabali. Ni Jonas agbalin anasaya at iti mata ni Luisa. Agpasyarda kadagiti ubing, ipalubos na akaduwa ni Jillian, iparikna na ti kinasingpet. Ket tinanang ni Luisa, na idiun unana ket pilit a mangisugsug a papanawi ni Alvin, isumet tinang pakdar. Ad-ada ti panagtalag mo ken Jonas. Kitaem, nala ka maragsakan ti ubing. Ngem amom kadino aniya ti mapaspasamak? Nagrigat daytoy apaset, tatinanang, nupay dakel meti kontribusyon na iti panakauray ti relasyon da Luisa ken Alvin, makita na meti pegad. Kaslako na ti istorya. Masapul nga aga na tayo, tano pinapanaw tayo ti maysa gapu kadagiti kurkurangana, saan tayo koma amapukaw iti sabali akasla na sayat ngem saan pay natin talaga anailasin ti kinaysu. Ni Jonas iti pusona, kayat na nga iparikna ken Jillian ti panangipateg ti maysa nga ama, kas iti kayat ni Luisa nga iparikna ken Cristel ti panangipateg ti maysa nga ina. Maysa anapintas a plano no nadalus tirik na. Ngem no ada uneg agurang, ada peligro a mapagbaliwan ti tulong ken panangkompleto iti amang anaawan. Daytoy ti emosyonal, a puwersa ti istorya ni Luisa. Saan laing daytoy maipapan iti panagbulod ti puso, no diket maipapan iti panagadal. Asana basta bastosen ti pamilya, no adaan pa'y ti mabalin a pagsasaritaan. Saan na nagbalin a malinaw ti amin na sungbat, niya madabasit a leksyon a lumitaw. No ti pamilya ket narigat, saan nga automatic nga isuna ket maibeleng. Niem no adda arang ranggas, masapul a salakniban ti ubing. Kino adda tao a kanayon a pinanghusgam, baka masapul nga kita imet no kasano ti panagsao mo. Tabaka si kamet ti agar aramid iti panagbaliw na, akasla imposible. Niem kakabsat, no ti istorya ni Luisa ket kasla naliday, a panagrugrugi ti panagbulag ken panagurnong manen ti puso. Ti istorya ni Melinda, ket kasla bagyo anang tinag iti balay iti maysa arabi. Ni Melinda, ina ni Liam, maysa ananang anapno iti panggep. Kaya na tinasayaat para iti anak na. Kaya na ti babay a desente, natalged, may pagpanakel, kasla ni Heidi. Ngem tinapili ni Liam ket ni Dalia, babay a narugian a masama ti reputasyon na iti mata ti amin. Mahilig iti nightlife, mabarteng, awan kano ti delikadesa, bastos, ken adu ti napalabas asaan akayat a makita ti maysa ananang iti manugang. Ket ditoy, no agreak tayo akas audience, nalakaunay nga umuna ket kunam, ay, adamet rason ni Melinda. Saan met nga imposible a mabalin a mabuting ti ina,
no makita na ti anak na asumurot iti tao, asaan ang nakapateg iti mata ti sosyedad. Ngem ti problema, kakabsat, saan laeng ang mabuteng ni Melinda. Pinagbali na ti buting na, apan ng kontrol. Pinagbali na ti panakadanag na, apan ng ipilit. Pinagbali na ti kinainana, akarbengan amang pili iti pusong, saan akukuana. Ni Liam, nupay ada respeto iti inana, direkta ti sao. Ay ayatena ni Dalia, kayat na nga asawen, ken patye na nga agbaliw ni Dalia. Daytali niya, tulungan ko isu na nga agbaliw. Masakit, kinapintas iti agpadpada at tiempo. Napintas gapu, taada pamati ti lalaki, iti babae nga ay ayaten na. Masakit gapu, taada met panagbuteng nga bakati panagayat na, ket agbalin a misyon amang isalakan iti tao asaan pay anaurnos. Ngem ti puso ni Liam, kakabsat, saan ama magbiro. No ni Melinda kunana nga ni Heidi ti bagay ken kuana, ni Liam makunana met nga awan ti mariknana ken Heidi. Ket daytoy ti paset amasansan nga malipatan dagiti naganat. Mabalin anasaya at ti piliyem para iti anak mo, ngem no awan ti ayat, awan ti biyag ti relasyon. Saan mo maipilit ti kinatalged akasukatan ti panagpuso? Saan mo maipilit ti disente no ti puso ti anak mo ket aday ti sabali? Ngem ni Melinda, saan na kayat nga agpaawat? Nakita na ni Dalia akas pigad, kas rugit, kas panakadadael ti masakbayan ni Liam. Ket idi inawagan ni Dalia ni Liam iti rabii, gapu taada nakita na a tao amang butbuting kingkuana, agpatingga dayta a simple, atawag iti gubat, iti uneg ti balay. Ni Melinda kunana, sang ka a superhero, bay am dayta a babay. Ngem ni Liam, iti panakadanang niya, saan a makanos. Kunana, no addadakes a mapasamak ken Dalia, saan a mapakawan ti bagina. Ay, kakabsat, daytoy ti tension, iti maysa abangir ti ina amang sardeng, iti sabali abangir ti anak, a maawis iti panagayat ken responsibilidad. No agdengdeng enggeg ka, mariknam ti puso ni Liam akasla agdardarasen, kasla awan ti kapiya, no saan na makita ni Dalia anatalged. Kaditoy ti istorya, kat mangibati iti nakabutbuteng apakdar. Adadagiti desisyon akasla basit laeng iti rabi, ngem agbalin nga awan ti pagsubliana. Idi sinango ni Dalia ni Melinda, saan a simple a panagpakumbaba ti napasamak. Naginurot ti ranggas ti sao. Ni Melinda ininsulto, pinabain, pinapanaw. Ni Dalia mep, nupay agpakpakumbaba iti daduma a paset, adamet kinatibker na akunana nga ay ayaten na ni Liam. Saan na kayat aliklikan, gapuleng ta saan, isuna akayat ti ina. Dito'y agduma ti panangkita. Iti mata ni Melinda, daytoy ket kinabastos. Iti mata ni Dalia, daytoy ket panagtakder para iti ayat. Ket ni Liam, napuotan iti tanga. Ada inana akayat na arespetuen, ada babay akayat na asalakniban. Ni Fredo ama ni Liam, kasla iso ti boses ti balanse. Saan na kaya ta mapilit ni Heidi iti puso ti anakda? Ipalagip na ken Melinda nga ada, bukodarik na ni Liam. Ngem kasla saan ang mangenggeg ni Melinda ti aramid ti sabali, no saan ang maiyanatup iti kayat na. Inurnos na ti panakisango ken Heidi, ng luto, nang aramid iti espesyal arabi, ket pinilit na ni Liam a kanselahen ti panagkita ken Dalia. Isu daytoy ti makapasakit. Adamay sa ananang akasla, agpanpanunot nga no may pakita laing na ni Heidi, iti anak nga iti umiso alawag, agbalbaliw ti puso ni Liam. Ngem nga kasta ti puso. Ti puso, sana remote control. Sana mapindot laing tapno agbaliw ti channel. Kiti diadamanen ti tawag, idinapan ti tensyon iti pangato, idiada balita manipud pulis, nakagtengteng ti amin. Na disgrasya ni Liam. Ay kakamsat, daytoy ti paset a makapakulba. Awanen ti oras para iti argumento. Awanen ti oras para iti kuna koma. Awanen ti oras para iti pananghusga. Iti ospital, ti maysa ananang anapno iti pungtot, ket sinango ti kasakitan asaan a maibaga.
Ni Liam, ti kakayso na nga anak da napukaw. Saan tayo kasapulan a detalyado ti aksidente, umanayem nga maawatan tayo ti rurod. May sa abiyag tinatinag, ket iti uneg ti puso ni Melinda, saan na simple aliday ti simrek. Ada pungtot, ada panagbasol, ada kayat a pagbasolan. Ket ni Dalia, ti babay a kayat laing a makita ni Liam iti maudi, isu tinagbalin a pangibatian ti amin na sakit. Sika ti bangungo ti tibiyag ko, kaslakasta ti puwersa dagiti sa ona. Pinapanaw na ni Dalia, di na kayat makita, di na kayat dengen ti panakipakumbaba. Ket no dengen mo daytoy, mariknam ti dua a sakit. Ti sakit ti inang napukawan iti ana, ken ti sakit ti babay a napukawan, met iti ayat na ngem saan anaytedan iti karbengan nga agladingit. Dalia, nupay adu ti pagkukulangan na idi, tao met. Ay ayaten na met ni Liam, nagrigat ti daan na met. Ngem iti tiempo ti liday, kaslaawan ti lugar na. Ditoy ket nakaro ti leksyon, no agdungaw tayo, masansan asapulen tayo ti basol iti sabali. Gapu ta narigat nga awaten nga ada pasamak, asaanen a masukatan. Nyem ti panangibasol, no ipalong-along mo iti adu atawen, agbalin a sabon, akanayon a mangugas iti sugat, nyem saan a mamakawan. Malabas dagiti tawen. Ti balay ni Melinda, ket awan ti dating arago. Ti punganay a panggep na amaykan ti anak na, iti nasayat a masakbayan, ket nakbalin a kawaw. Adaman ti naurnos a plano, awan met ti ana amang biyak iti plano. Ket iti daydiyay analadaw a tiempo, makita ni Melinda, ti babay nga ada iti tanem ni Liam, nakasuot a madre, ni Dalia. Ay, kakabsat, no ada sin akas lamang pukaw iti anger ti audience, daytoy dayta. Ti babay a pinanghusgaan, ti babay a inawagan a bartikera, ti babay a pinapanaw nga awan kaasi, nagbaliw. Saan laeng nagbaliw para mangipakita? Nagbaliw gapu, tatipan nakapukaw ni Liam nagbalin a krus iti biyag niya. Pinili na ti biyag a napakumbaba, biyag a panangserbi, biyag a panagbabawi. Ket ni Melinda, iti maudi, nakita na nga daydiyay babay nga inisip na arugit, ada pala ti kabaelang nga agbalin a nadalus iti bukod na apanawen. Dalia nangawat iti panang pakawan, ngam isupay tinagdawat iti tuloy-tuloy a panang idawdawat. Ket ni Melinda, no pay saan analaka, inika na ti pakawan. Saan dayta a pakawan amang pukaw iti sakit, ngam pakawan amang palubos iti puso, asaanen nga agtalinaid akasla nakakawar iti ospital, iti rabi, iti aksidente, iti maudi, asao asaan anay baga. Daytoy ti climax ti istorya ni Melinda. Naladaw ti panakaawat na, ngem saan pay anapalalo analadaw tapno agbalin a tao manen. Ti panagbabawi, kakabsat, saan na makaisubli iti napukaw, ngem mabalin amang isalakan iti natda. Ket kalpasan dayta an nangeg tayo a sakit, sumrek tayo iti may katlo a istorya. Ti istorya ni Danitza ken Gerald, akasla umuna ket simple a love storyline. Maysa a balasang a masikog, maysa a baro nga aglaklako iti taho, maysa a nanang asaan akayat nga ipalubos ti anak na iti kinaawan. Ngem ay, daytoy a paset ket napno iti leksyon, a para kadagiti amin a mangus-usar iti kwarta a panukat ti kinatao. Ni Gerald marigrigat. Aglaklako iti taho, agtrab-trabaho iti init, agururnong iti basit a ganansiya, ngem ada ayat na ken Danitza. Ket ni Danitza, nupay amo na tirigat, pinili na ni Gerald. Nanusan na ti panna kay turong ti mata ti nanang na, nawat na ti insulto, ngem intakder na ti ayat na. Masikok akon, sumurot akon ken Gerald, kastoy ti karga ti pamilin ti puso. Ket ni nanang, kasla tipikal a ina nga mabuteng. Anya ti ipakanday takeng ka, taho, kasano no ada anak yon? Maysa a rason asaan tayo mabalin nga ibeleng laeng. Gapu tapudno, rigat ti biyag no awan ti sigurado a pagbiyagan. Pudno, saan amakan ti ayat laeng? Pudno,
ti anak kasapulan ti gatas, diaper, doktor, balay, na talget a masakbayan. Ngem iti dayta a panakadanag, adamet dagus a panangibaba. No marigrigat ti lalaki, kasla awanen ti dignidad na. No aglaklako iti taho, kasla saanin a mabalin a mangayat. Ket daytoy ti masakit, dagiti tao a napakumbaba ti trabaho, masansan adida pakawanin ti sosyedad nga agdream iti dakkel. Ni Gerald sana nagpakunwari nga baknang, sana inleming ti trabaho na, sana inbaga a kinabaknang ti maited na. Ngem inkarina na saan nabaybayan ni Danica, inkarina nga agtrabaho, agurnong, agbalin a responsabal. Ket kakabsat, no ada tao asaan abaknang ngem adaan iti panagriget, kasano nga ta no iti dantayo iti gundaway imbes a pananglalays. Ninanang ni Danica, ngem ada pinilina asabali, ni Chris. Iti panagkita na, ni Chris ket masmayat. Ala pamilya akasla makabail, ada suporta, ada itsura ti estabilidad. Urayno ni Chris ket awan meti klaro a trabaho, ada ti panagpati ni nanang nga gapu, ta ada kakapsat, ada pamilya, ada pagtalgedan. Ket dito'y talaga agreak tayo. Apay no pobre ti trabaho ni Gerald, dakesen. Ngem no ni Chris awan trabaho ngem ada pamilya, awaten. Apay nga ta mas dagdakel ti pamati tayo iti image ngem iti aramid. Apay mas ipapanunot tayo ti forma ti biag imbes at ti prinsipyo ti tao. Ni Pilar, may sa akabagyan weno gayem na agpasangbay iti istorya, nagbalin a boses tinaing kalintegan. Ipalagip na nga saan alapid ti kinarigat no adda pa nagagep. Ada marigrigat a nagsalukag kinakariing itinaraniag a biyag. Ada baknang anapukaw ti amin gapo, ta saan nga amo nga usar ti kwarta. Daytoy asa okit kasla simrek iti apagisu adiso. Ngem ni nanang, nupay ada basit arik na nga nalakaan na, san pay laeng anaan anay anawat. Kinidaw na nga umay ni Gerald tapno makasarita. Ket ni Gerald, imbes a makipangsinungbat, nagpakumbaba. Saan ko baybayan ni Danica? Inkarina. Anusan mitirigat? Agtrabaho kami. Agur-urnong kami. Para iti kasal ken panagbiag. Adamay sa a klase ti lalaki a, saan anatayag ti sao, ngem natibker ti panagtakder. Ni Gerald kasta. Saan na fleshy, saan na sikat, saan adat-datlag, ngem adda kasiguradoan ti puso, no ayaten na. Aramiden na. Iti ununa na, kasla pinilit laeng ni nanang nga mangpalubos gapo, tamasikog ni Danica, ken awan met ti maaramid. Inikana day ti pagnaydan, caretaker style, wenno pagyanan akasla adda kondisyon. Ketno kitayem daytoy, saan pay anaan-anay a panangawat. Kasla ko na. Sige, gapo ta awan ti choice, agyan kayo, ngem kita ek no aniya ti mapasamak. Daytoy a klase ti panangawat, kakabsat, adu ti nakapadas. Ada dagiti naganak asaan nga ibagbaga a pinakawandan, ngem agur uray dalay nga agkamali katapno ibagada, kitaem, kinunak kanyam. Ket ni Danica ken Gerald, no nabanog daman, dida pinatulan. Dida nang sukbat iti insulto. Dida nang ipakita iti drama akasla para mangabak. Pinili dati agtrabaho. Pinili dati manggurnong. Pinili dati agtulong iti biag anasayaat, saan gapo ta kayat da nga ipakita a basol ni nanang, no di gapo ta adda anak a umay. Ket ay, dito iti emotional lift ti istorya. Ti lalaki a pinanglalaysen gapo ta aglaklako iti taho, isumit ti lalaki nga ammo nga agluto, agdalus, agisagana, aggurnong, agsuporta iti asawa. Ti babay a pimili iti marigrigat, saan anatay iti rigat. Nagadal ang makipagtrabaho, nag-live selling, naglako kadagiti balikbayan bags, nangiturong iti negosyo iti panawen a basit ti kapital. Dida naguray iti swerte, dida naguray iti tulong ti sabali, nagtignay da. Dito'y mo makita ti kinapateg ti partnership, no agkinayat kayo, saan nga umanay ti I love you. Masapul met ti agtrabaho tayo, agurnong tayo, agdamagi tayo no adda kulang, saan tayo agbabain iti basit arugi.
Daytoy ti pangato ti hope iti istorya. Gaputan no ti umuna a paset ket puno iti pananglilipat ken panangpapanaw, ken ti maikadua ket napno iti panakapukaw. Daytoy maikatlo a paset ipakitana, aadamet ayat a mabalin, alumago no suportaan ti aramid. Nem siyempre, saan na radio drama no awan ti twist, akas lamang isarwa, iti pananghusga. Ni Chris, ti lalaki akayat ni Nanang para ken Danica, tinapintas a pagtalgedan iti panagkitana, agparang manen, iti istorya iti saan a napintas a kasasad. Dagiti kakabsat na impagarup na isu ti suporta, na bangkrap iti negosyo. Tibalay a pag naidanda, nailako. Ket sa sino ti umay agsapul iti pagyanan. Ni Chris ken ti asawana, nga masikog met. Ay, kakabsat, daytoy ti momenta mabali na kunain ti audience. Ayan na, karma. Nyemsan tayo ko mamaragsakan iti dakes ti sabali. Ti punto ditoy sana para laisen ni Chris. Ti punto ket para ipakita nga ti outer image, ti pamilya kasla makabail, ti tsura ti estabilidad, saan na permanente. Mabalin a mapukaw ti negosyo. Mabalin a may lako ti balay. Mabalin a ti tao ay impagarup mo a mas mayat, ket addamet bukod na arigat. Ket tinakasakit pay ni Chris mismo awan ti trabaho. Agap apply ngem saan makapasa iti interview, saan maawat, kasla nagbalin asadot iti mata ni Nanang. Daytoy, ti panagbaliktad ti istorya. Ni Gerald, nga pinanglalayseng gapo ta aglaklako iti taho, adda progreso. Ni Danica, na impagarup nga mapasamak ti dakes gapo ta pinili ti pobre, adda negosyo. Ni Chris, na impagarup a nasaysaya ta pagpili, umay agnanayad iti balay ni Nanang gapo taawan ti pagnaidan. Ket ni Nanang, siguro iti uneg ti pusona, nasaktan met. Saan gaputa dakas ti pasamak, no di gaputa ti pananghusgana, ket naipakita, abasit ti nakita. Nakita na ti trabaho ni Gerald abasit, ngem di na nakita ti panagaget. Nakita na ti reputasyon ni Chris amayat, ngem di na nakita ti kinakurang iti panaktader. Nakita na ti rigat ni Danica, ngem di na nakita ti kabaelan ti anak na nga agbalin a partner, negosyante, ina a natibker. Daytoy ti maysa kadagiti kasakitan na aleksyon para kadagiti naganak. No ipilit mo ti masakbayan ti anak mo, base ti panagbuteng mo. Mabalin asaan na amakita ti aramid ti Dios iti biyang niya. Saan na kayat asawen, apalubosan ti amin a desisyon. Masapul pay ti panangibalakad. Ngem adda nagdumaan ti panangibagay ti kinapudno, ken ti panangduprak iti dignidad ti tao. Ni Gerald ket saan na perfeito, ngem saan met a basura. Ni Danica ket saan na suker laeng, adda bukod na a pamati. Ket ni Nanang, iti ka maudyanan, napilitan akitain ti resulta, saanen ati itsura. Ada pay maysa abanang akayat ko nga ipalawag iti istorya ni Luisa, kakabsat, ta ditoy mas lalo a sumakit ti puso, no panunoten ti pananaw ti maysa nga ubing. Ni Jillian, uray no agkatawa no ada ni Cristel, uray no maragsakan no ada kadua nga agay-ayam, saan a maikat iti pusona ti saludsod nya apay, at itatang na ket kanayon a masursurotan, ken apay at tinanang na ket kanayon a kasla nasniban iti pungtot. Dagiti ubing no makitada nga ti ina, ken ama ket awan ti kapiya, di da ibagbaga a nasaktanda, nim agbalin dayta, a panagkedkeda nga agsao. Mabalin ang mapanda iti kwarto, agay-ayam, wenno ang mudo, nim iti uneg, agdamagda. Basol ko kadi, apay akasta ti balay mi. Ket daytoy ti rason at ipaset ni Cristel, ket saan lang a side story. Ni Cristel isu ti kasla mirror ni Jillian. Dua a ubing nga agkasapulan iti natalget a lugar, dua a puso nga agsapul iti adulto a makakitada. No pinili ni Luisa nga tulongan ni Cristel, kasla nakita na ti anak na iti rupa ti sabali. Ket no pinili ni Jonas nga salakniban ti anak na manipud iti stepmother, kasla ada leksyon a naited ken Luisa. Ti kinaganak ket saan laing a panangted iti makan, no di ket panangala iti baro a desisyon no ti anak ket masaktan.
Nyem iti isyu metla akanito, masapul a makita ni Luisa na ti panang salaknib iti anak na, saan akayat asawen a dadailen na ti ama, ti anak na iti sangoan ng dayta. Mabalin nga agsina ti magasawa, no talaga adi agtutunos, ngem saan ko mga agsina dagiti anak iti dignidad ti amada, wenno inadagapu kadagiti sao ti maysa. Daytoy tinapait aparte. Ni Alvin, no agpada ti basol na, saan met a masapul a maibeleng akas la basura. Mabalin nga umadayo isuna, mabalin nga agsardeng a makisarita, gapu tano ti lalaki maibabain iti inaldaw, aglunod met ti panagtalek na iti bagina. Ket no awanen ti panagtalek, ad-adda asaanen nga agtignay. Kasla sirkular nga rigat, awan serserbim kunada. Gapuna ang talinaid aawan titignay. Ket gapu taawan titignay, ad-adda ang mapaniknekan ti pananghusga. Aniya timang putol iti kasta a cycle? Saan laeng a panangpapanaw? Masapul ti panangsaw a napudno, ngem addaan asi. Masapul ti panagpakaamo, no aniya ti kasapulan, ngem saan a panang insulto. Ket no awan met talaga ti panagbaliw, masapul ti panangikedeng asaan amang dadael iti ubing. Daytoy ti lugar a kasapulan ni Luisa nga agadal. Ti panagungot na ket ada nakayatan a protektaran, ngem ti forma ti panagungot na ket nakadadael met iti mismo a pamilyana. Iti istorya ni Melinda, ada pay maysa a karakter nga masansan a malampasan ni Heidi. No kitayin tayo, ni Heidi ket kasla napiling a perfect option, ngem awan met tinagdamag no aniya tiriknana. Melinda ipakitana ani Heidi ket desente, na urnos, may kari, ngem no ti puso ni Liam ket saan nga ada kengkuana, aniya ngay ti agbali ni Heidi. May sa ataw a mausar iti plano ti sabali. Kasta tinakapait iti panangipilit tinaganak. Saan laeng ati anak mo ti masaktan? Masaktan, meti tao nga ipilit mo kengkuana. Ni Heidi, nupay saan unay anabigyan iti dakkel as tsena. Timsil na dagiti nasayat a pagpili, na saan met a dapat maipilit. Saan nagaputa disente ti may sa babay, automatiko a bagay isuna iti anak mo. Saan nagaputa saan mo kaya ti Dalia, mabalin mon nga aramidin ni Heidi at tambal. Ken ni Fredo, iti kasasaad na ama, makapasakit met ti panakakita kengkuana. Kasla na awat na ati asawa ani Melinda ket nadanagan, ni makita na ati panangipilit na ket saanin ang nasayat. Adadagi ti ama kasta, kakabsat, saan na masarita unay, ngem mariknada ti agpegad. Nukuna ni Fredo nga saan mo kontrolado ti puso ni Liam, kasla isu ti boses ang nangipalagip iti audience iti kinapudno. Ngem di met isu ti agturay iti balay. Isu ti nakabutbuteng numay sa laeng ti boses ti napigsa. No ti boses ni nanang laeng ti mga bak, ti amin a boses maulimek. Ket idinapukaw ni Liam, marik na mo ani Fredo ket awan met ti maaramid, no di ti agladingit iti napukaw, ken iti pasamak analabit na pagaan, no nauna ti pannakaawat. Melinda, iti ospital, kasla ina anarba. Saan na amo no sa dino isubli ti sakit. Dalia ti adda iti sangwanan na, isu ti inabutan ti panangbasol. Ngem no agladingit ti tao, saan alaging husto ti ibagbagana. Daytoy ti maysa a realistic a paset. Awan ti cinematic, a panagpakawan iti daydi ay mismo arabi. Awan ti embrace. Awan ti, sige anak, awaten ka. Ti adda ket pungtot, panangparuar, panangpababa. Ket dayta ti biyag, masansan at ti forgiveness, ket saan adumteng no kasapulan mo. Dumteng no nabannogen ti puso, na agawit iti bato. Ni Dalia kas madre iti kamaudianan, saan a simpleng redemption twist. Kasla isu ti pamatalged na ti tao, no pudno a nasaktan ken naliwliway ti Dios, mabalina nga ilinteg ti dalana. Nimsaan nga isu ti mangipawil ken Liam. Isu ti mangipakita laeng ken Melinda nga ti tao a pinangusgaana, ada pala espiritu a kabaelan nga alpakumbaba. Ket iti isu met laeng a kanito, ni Melinda masapul asang sanguin na ti sabali a kinapudno.
Nalabit iti pananglaban na kendalya, saan laing alinabanana ti babay. Linabanana miti kalayaan ni Liam na agayat. Dayta ti klase ti regret anang runang imluha. Saan amay bagat ti sorry iti anak ka napukaw, ni mabalin nga ibagat ti pinakawang ka iti babay anabati. Basit, niyem dayta laing tinatda. Iti istorya ni Danitza ken Gerald, na pintas met akitayan nga ti panagbaligi, dasan abiglaan a milagro. Saan nakalpasan a pinili ni Danitza ni Gerald, bigla nga nagbalin abak nang da. Saan? Daytoy ti realistic apart nga masapul amarik na iti recap. Adaal daw analabit basit tinaganansiya ni Gerald iti taho. Adaal daw anapudo ti init, adaal daw abasit ti gumatang, adaal daw masakit ti baginang masapul pay abumangon. Adaal daw ani Danica, nupay masikog, masapul at tumulong, agpanunot no aniya ti maylako, kasano ti live selling, kasano ti panagipagsaw iti customers, kasano ti panangikarga iti balikbayan bags iti kamera. Daytoy ti actual ayat, kakabsat. Saan daytoy a puro kilig? Daytoy ket resibo, presyo, pagod, kabael amang isukungem, saan nga isusuko. No adda trabaho ni Gerald, akasla nababa iti matati nanang. Isumet dayta tinang isuro ken kuwana iti disiplina, agsapa, agdalus, aglaklako, makisarita iti tao, mangawit iti produkto. Ket no simrek day ti negosyo, dayta a disiplina tinagbalin a pundasyon. Ni Danica met, saan nababay a naguraylaeng. Nakita na ti oportunidad ti online selling, nang usar iti kabaelan, nang awat ti order, nang ipakita iti sipag. Isu ano agawida nga adaan pasalubong para iti nanang, saan dayta nga pangipakita kitaem, nagkamali ka. Mas kasla nanang, daytoy tinairugi mi, uray no saan mo kami pinatidi. Ketno ni Gerald agluto iti balay, agdalus, adtulong, adabasit a komedi ken tenderness iti istorya. Ti lalaki a pinanglalaysen at taho vendor, isupay ti lalaki a makaurnos iti kusina, makaaywan iti asawa, makaipakita iti panangipateg iti aksyon. Dayta ti mangdadael iti stereotype. Saan nabasol ti lalaki, no saan na nakatapos iti dakel a kurso, no adalatta panakidangadang na. Saan abasol ti trabaho no nadalus? Ti basol ket no awan ti panagreget, no awan ti responsabilidad, no awan ti panagayat anapudno. Ket idisimrek ni Chris iti pasamak na awan trabaho, saan daytoy a panaglayt ken kuana, ngem clear a mirror iti nanang, nausar mo ti maling a panukat. Ti tao a impagarup mo amang isalakan iti anak mo, agkasapulan met iti panakaisalakan. Ti tao a impagarup mo amang parigat iti anak mo, isupay tinangbangon iti pagbiyagan. Daytoy ti irony, ang napakasakit niyam napno iti leksyon. No ada audience nga naganak, siguro marik na daditoy ti panangriing. Saan ko maapumanaw ti panakabalakad, ni masapul nga umuna ti panangammo sakbay ti panangukom. Ket kabayatan adingin tayo dagitoy, mabaling nga agsubli ti saludsod. Sino ti pudno amayat? Isu kadi ti tao a napintas ti porma iti rugi, wenno isu ti tao a mangipakita iti kinasaya at na iti panawin ti rigat. Ti istorya, ket saan a mangibaga nga saanin nga kitain ti praktikal a kasasaad. Saan tayo abagbagay nga ayat laeng ket umanayen? Ngem kunana nga ti praktikal a panagpanunot masapul, akadua ti kinapudno ken kinaasi. No awan ti kwarta, agtrabaho. No adda na palabas adakes, agbaliw. No adda relasyon anarigat, agsaw iti nasayaat. No adda anak a pumili iti dalana, mangibalakad nyem saan amang dadael. Daytoy dagiti basit a desisyon na agaramid iti dakkel a pagdumaan. Ta iti tunggal pamilya, adalata ti agkurang. Awan ti balay a perpekto. Nyem ada balay a makasurvive gapu, ta adda agpakumbaba. Ada balay a matumba gapu ta tunggal maysa kayat na nga mga bak. Ket daytoy atalyo ay istorya, kasla agkungkuna kada tayo. Saan nakasapulan nga agbalin tayo, a husto iti amin na debat. Ad-ada kasapulan nga agbalin tayo, a tao nga amo ti agpakawan, agdengeg ken agbalbaliw.
No pagsilpuin tayo dagitoy talyo a istorya, kakabsat, adamay sa anapig sa atema. Ti pamilya mabalin a pagtaengan ti ayat, niya mabalin met a pagtaengan ti pananghusga. Ni Luisa, iti panakabanog na, pinanghusgana ni Alvin Aginga at ti asawa, ket kasla na ikatan iti dignidad. Ni Melinda, iti panakabuteng na, pinanghusgana ni Dalia Aginga at ti anak na, ket napuotan iti tenga ti panagayat ken panagtulnog. Ninanang ni Danica, iti panakadanang na, pinanghusgana ni Gerald Gapulaeng, iti trabaho ken kinarigat. Talyo a babay, talyo a klase ti panagayat, talyo a klase ti panakabasol. Saan ida a kontrabida laeng, inayat da ti pamilyada. Ni Luisa kayat na tinasayaat para iti anak na. Ni Melinda kayat na tinatalged a masakbayan ni Liam. Ni nanang ni Danica kayat na nga saan a marigatan ti anak na. Ngem ditoy agbalin a napudno ti leksyon, ti panagayat a saan a makangeg, agbalin a presyon. Ti panagayat a saan a mangraem iti dignidad, agbalin a panangparigat. Ti panagayat a napno iti panagbuteng, agbalin a kontrol. Ket no kontrol ti agturay, masansan at ti kinapudno ket maiparit, ti puso ket agliklik, ken ti pamilya ket agsina. Ni Alvin, nalabit saan tayo naan anay anaawat ti amin a pagkurang-ana, ngem klaro at ti kanayon a panangibaba keng kuwana nakaisurot iti panakaabak ti relasyon. Ni Dalia, nalabit adda na palabas asaan a napintas. Ngem ti panagbalbaliw na iti kamaudianan ng ipakita asaan a permanente ti label a naikabit iti tao. Ni Gerald, nalabit basit ti nairugina. Ngem ti panagriget na ng ipakita at ti trabaho a napakumbaba saan na makapababa iti karakter. Ket dagiti ubing, Jillian, Cristel, ti anak a maaramid ni Danica ken Gerald, uray ni Liam a anak ni Melinda, isu da tinakarecord ti epekto dagiti desisyon dagiti dakkel. No agsao ti naganak, agsurat ti puso ti anak. No agpungto ti ina, agawid ti anak a mabanog. No inaldaw a pananghusga ti adda, agbalin a nailimed a trauma. Ngem no adda panangawat, uray basit, mabaling nga agbalin a rugi ti panagagas. Ket no adda maysa asim nga agtalinayd iti isip ko, isu daydiyay panagkita ni Melinda ken Dalia iti tanem ni Liam. Awanen ti panagpanakkel, awanen ti siya sino ti husto, awanen ti panangipilit ken Heidi, awanen ti panangawag a Bartikera. Adalaing dua a babay a napukawan iti maysa a lalaki na ina ay ayaten iti agduma a wagas. Dayta ti kasakitan ti panagbiag, no ada naawan, maawatan mo adagiti inaramid mo, agubat ket basit laing kumano nauna ti pananggaasi. Ni Melinda no nauna, kumaananggeg ti puso ni Liam, nalabit saan akasta ti napasamak. Saan tayo amo? Saan tayo met ibaga nga isulaing ti basol? Nem ti guilt ainted ti istorya ket isu ti mangisuro. Saan tayo nga aguray a madadael ti amin sakbay a manggeg? Ni Luisa no nauna koma ang nagsao iti nasayat, no kinausap na ni Alvin, asaan na pang insulto, nalabit adapay na isubli. Ni nanang ni Danica no nauna koma at tinimbang na ti karakter ni Gerald imbes at ti trabaho, nalabit saan na masakit ti amin ang napalabas asao. Niem kasta ti biyag, kakabsat. Masansan ang maadalan tayo ti leksyon, kalpasan ang nakabitaw tayon iti sao asaanen ang maisubli. Tinapintas laeng, no ada pa'y tiempo, mabalin pa'y nga agbaliw. Ni Luisa makita na iti panangaywan ken Cristel at ikaasi ket mabalin nga irugi iti sabali, ni masapulmet na isubli iti bukod a balay. Ni Melinda nakasarak iti pakawan, saan para mapukaw ni Liam iti memorya, nim para saanen nga agbalin a poison ti liday. Ni nanang ni Danica nakitana at ti kinapobre saan a sentensya, ken ti kinabaknang saan a garantiya. Amin dagitoy, no awatan ti puso, agbali na pangagas. Kakabsat, no ikaw ti ada iti kasasaad ni Luisa, no nabannog ka iti asawa wenno ka pamilya, agsalutsod ka man iti bagim sakbay amang ibato iti napait asaw. Daytoy ba asaw tumulong nga agbaliw isuna,
wenno padpadaeli na laing? No ikaw ti kasla ni Melinda, mabuting para iti anak mo, agsaludsod ka. Ibalbalakad ko bagapo iti ayat, wenno ipilpilit ko ti bukod ko atakot? No ikaw ti kasla nanang ni Danica, na makita mo ti anak mo a pumili iti tao asaan amayan anay iti panagkitam, agsaludsod ka. Naamamok ba talaga daytoy a tao? Wenno hinusgak laing ti trabaho na, ti pamilya, ti itsura, ti kwarta? Ketno ikaw ti kasla Dalia, Gerald, Alvin, wenno ni Danica na nausgaan, nalais, naibabain, saan ka ko mamapukaw iti kinasakit ti sao dagiti sabali? Ti kararuwa ti tao saan na masukat iti label. Mabalin nga agkamali ka, ngi mabalin ka met nga agbaliw. Mabalin nga pobre ka ita, ngi mabalin ka nga agtrabaho. Mabalin nga addadakes a napalabas, ngi mabalin nga adda na dalus a masakbayan. Daytoy ti pakinakim ti talyo nga istorya. Saan tayo nga agturpos a manggukom iti maysa a tao, iti dayjay maysa a panawen nga nakita natin isuna. Tanalabit day talaing ti chapter a napintas a pagbaliwana. Ket saan tayo ko mga aguray at itanim, ti panagbulag, wenno ti panagkulaps ti pangarap ti mang isuro, kada tayo nga mas napatig ti kaasi, nim panagpanakkel. Iti kamaudyanan, ti drama dagitoy a pamilya, ket saan laing para pagpaiyakan. Para ipalagip kada tayo at ti ayat masapul nga adaan iti panagrespeto. Ti ina masapul ang mangaywan, ngem saan ang mangkawar. Ti asawa masapul ang mangibaga iti sakit na, ngem saan ang mangduprak. Ti anak masapul nga agtulnog, ngem adamit bukod na abiyag a pagtakderan. Ket ti tao nga hinusgahan iti napalabas na wenno kinarigat na, masapul nga maikan iti gundaway, no makita ti panagriget ken panagbabawi. Ni Luisa, ni Melinda, ken ni nanang ni Danica, aminda nagadal iti narigat a wagas. Dagiti sao a naibato, dagiti desisyon a napilitan, dagiti pananghusga a naunang impanangamo, amin dagitoy nang ted iti sakit. Ngem iti tunggal sakit, ada mitlawag, ada ubing a nasalakniban, ada babay a nagbaliw, ada agasawa a nangipakita ti ayat, ken sipag mabalin amang bangon manipud kinaawan. Ket dayta ti kayat ko a panunotin yo kalpasan daytoy, a recap. Saan abasit ti bileg ti panakikadua? Saan abasit ti epekto ti panagsao? Ken saan naladaw ti panagpakawan no ti puso, ket agpudno nga agpakumbaba? No nariknayo ti sakit ni Luisa, no nasaktan kayo iti napasama ken Liam ken Dalia, no naragsakan kayo iti panagbaligi da Danica ken Gerald, ibatiyo iti comment ti kapanunotan nyo. Siya sino kadagiti karakter ti pinakanaawatan nyo? Siya sino ti nagkamalingem kayatyo pay nga pakawanen? Ket no kayatyo pay dagiti kasta a recap ken reaction na napnoy ti drama, emosyon, ken leksyon iti biyag, pakilik daytoy a video, ag-subscribe iti Drama Stories Manila, ken i-click ti bell tapno sa anyo ang malaktawan ti sumaruno nga istorya. Agyaman kami unay, kakabsat, ken laglagi penyo, iti tunggal pamilya ada sugat, nyam iti tunggal puso nga agpakumbaba, ada pay laing namnama.